Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Arkanor báiyain? Bála asó né? Te aijja kessú Cómenge hotá hoiyé de dinore añára ede discuss goríyum. Cómenge Bormar Mogore, Bormar terrorist Mogore juab diyé de. Rohingya koum ibá azadir lorair mazé hono hissá no lon hoi de yián or mazé. Foila cúrur mazé ibáye dhoilla bodhoilla mesal di diyóre hoiyé añárar koume hoñtte hoñtte átiyar dóijje, hoñtte hoñtte Bormar sorkar loiyóre átiyar dóriyóre illa RSO ye goijje, mani thaim ibár mazé oinno oinno party ókkole goijje, iín o hoiyé. Yar baade zaiyóre ARSA ye 2017 mazé átiyar loiyóre hámla goijje de iín o hoiyé, mogor ARSA r nam no dóre. Thík keno zai, itará hono Cómeng, tará hono añára Rohingya koumolla ham goródde no. Itará ham goródde, itarár faidalla, itará hodún Mogor uddani Borma koumor kuñir ókkol, Cómeng tará eriya. Te ehón ikká Cómengor ikká no zai, ehón RSO ye ki ki goijje hín Cómenge cúndor gorí buzaiyóre hoiyé, NUG loiyóre RSO ye mitin titin goijje de iín o hoiyé, mocuwara tocuwara goijjíl de, mani kessú itará bíkkar uore faibolla endilla ekkán rasta nelabolla kucíc goijjíl. Yián cúndor gorí ere buzai diye NUG ye RSO re lati maijje. Kukulingore, Mastora ibore endilla, aró oinno oinno kuñir ókkol RSO ziín asé, iínore lati maijjíl de endilla, iínore cúndor gorí buzai diye. Te yar baade RSO ye Mondhur mazé mitin goijje de, ebe Bormar sorkar loiyóre, endilla Mondhur mazé manúic diye de, iín o cúndor gorí detail or sáñte hoiyé. Yar baade Mog bagi loiyóre uggwá mocuwara goijje de, yián o cúndor gorí detail or sáñte hoiyé. Mondhur mazé mitin goijjíl de, hítara yó hítarare Rohingya buli hoiyé accept no goré, Bangali hoiyé de. NUG yó Bangali hoiyé, Mog bagi yó Bangali hoiyé. Mog bagi loi mitin goijje de hériyo, mani RSO zibá asé, itarare bilkul hoile bilkul mani out goijje. Te yiánore cúndor gorí ere Cómenge buzai diye. Ehón añára iínore buzai diye de iínore añára uggwá giya gorí, analyze gorí. Te Cómenge iín kiyólla hoiyé, ARSA r nam ká no dóre, ite RSO r nam ká dóijje en hoilé, zedún niki añárar koumor politics gorédde manúic ókkol asé baár decór mazé, iín beggúne hemayot gorédde RSO re. ARSA re uggwá yó hemayot no goré. ARSA ye uggwá uddani moóntu ainto no saá ARSA re. Kiyólla ARSA r mazé moóic asé de iín beggún kabele Islam, mani kabel Islam. Ziín ARSA r mazé kodom baradde manúic ókkol asé gom gom. Iín beggún Islamore buzé de, Islamore study goijje de endilla manúic ókkol. Te ar ziín RSO r mazé manúic asé, ítara Islamore study no goré. RSO r suan berek iín beggún baár decóttun. Ítarar handle uddani. Start dibo de entu, solaibo de entu, baade brake maribo de entu, tiniyan entu. Te ehón aiyé, RSO ye eto dóilla gorí saiyé, Mondhur mazé zaiyóre, Bormar sorkarore manúic di saiyé, mitin gorí saiyé, Mondhur mazé check point banai saiyé, beggún gorí saiyé. Yar baade NUG loi mitin gorí saiyé, NUG r fúañti miliyóre, PDF fúañti lorai goríbolla, manúic dibolla báfa sinta goijjíl. Yiáno success no óiye, Mondhur gano success no óiye. Mog bagire manúic diyóre endilla saiyé, Mog bagiye uldha ítarare hátiyar maijje, guli maijje, iín beggún Cómenge cúndor gorí buzai diye. Te yar baade ítarar lacórottún Mog bagi añçtho hoódde. Buijjó né? Yiánore cúndor gorí buzai diye. Te buzai diyóre NUG hoódde íba uggwá háwai hókumot, íbar loiyóre milibolla kucíc goijje. Íbar loi milile Rohingya hók faibo né? No faibo. Bormar Mondhur mazé asé de sorkar íbar loi milile Rohingya hók faibo né? No faibo. Mog bagir loi milile hók faibo né? No faibo. Yiánore buzí baade yó e golot hái, golot kodom, iínoré marer kiyólla RSO ye. Iín Rohingyare ferecani goríbolla, Rohingya Arkanor bacinda ziín asé, iínoré ocánti goríbolla, iínoré endilla mani, uggwá ducmani uddár goríbolla, iínoré goijjé endilla buza zar. Yar baade honó thaimor mazé aiyóre, ítarare Mog bagiye uggwá endilla deal diye, endilla uggwá mani, tuáñrare ekkán target di, target yián zodi tuáñra successfully kamiyab óile, tuáñrare añárar dilor bútore zaga diyum, añárar bútore zaga diyum, en hoiyóre. Yiánolla RSO ye borpur toiyari goijjé. Mog bagi uddá tarare átiyar tátiyar modot goijjé. Yar baade toiyari goríyore, cúndor goríyore ítara ehóno mazé toiyarir mazé asé, fuaindóre training der, fuaindóre átiyar loiyóre, ostro loiyóre, beggún ítara already beggún gorér. Te gorédde thaim inor mazé hodún hodún maincé RSO ttún sual gorédde. tuáñra decór mazé ham goríbolla goródde né kiyólla goródde? Héndilla zettór mazé sual gorér, RSO-r zedún membar ókkol asé, ítara honó juab no de. De né? No de. Ítara nize baze accept goijjé. Ítara yar age Mog bagir loiyóre bicí taalukot accíl, bicí hámdordi accíl, bicí muhábbot accíl. Ítara Mog bagire ducmon no manito, ítaralla aca zaba goittó, lenzen goittó. Héndilla ítara nize baze Bangladecór dhoóñr dhoóñr media mazé ítara accept goijjé. Héndilla Jamuna TV asé, News 24 asé, edin uggúa interview diyé, dibar mazé hoiyé, ítara age Mog bagire ducmon no táitto, ehón ducmon táre. Ehón ducmon hone táre de, RSO-r bútottún hodún gura gura fuainde, gura gura báiyainde, añárar decitta báiyainde, Arkanor Arkani bacinda ziín asé héndilla. Mogor hítara Bangladecór ziín niki Bangladecór mazé biya gorí félaiye, Bangladecór mazé asé, Bangladecór mazé héndilla tarár nationality ói giyói, oinno oinno Europe country mazé nationality ói giyói, ítara Mog bagire hañcó ducmon no tárer. Te héret yíanolla bóli aññí hotá yían buzaitó saidde, RSO-r ziín báiyain asó, RSO-r ziín guragara, aññí ador gorí de héndilla báiyain ókkol asó. Híinottún buzíbar cesta gorá foribó, tuáñrar lidar ókkole tuáñrare héndilla gumrair mazé raikké, tuáñrare héndilla golot rastar mazé loizaibolla kucíc gorér, ar golot rastar mazé onorá háñi no maribá. Onorár lidaror hotá no manibá, onorár zedún niki murubbi ókkol asé, RSO-r dhoóñr dhoóñr, íinor hotáre manibor honó zorurot nái. Honókkan ítara tuáñrare faida dibo de éilla dahá no zar. Ar tuáñrattú mila foille ARSA loi mila foribó de, Rohingya koumor áñtiyar dóijje de íin loi mila foribó de, íin loi miliyóre lorai goríyore tuáñra zodi Mondu gañdore átot loi faijjó óile, tuáñrar hók tuáñrare otometik dibo. Tuáñra zodi dunúa, tinúa, sairúa gurufe miliyóre zodi 20,000 fous banai félle, 20,000 fouse zodi lorai goille Mondu Busidongore loite honó befar eddo no. Asan. Hétolla tuáñra ziín tuáñrare ze rasta bái loizaibolla kucíc gorédde manúic ókkol asé, íinor hotáre tuáñra bad diyóre, íinore cancel goríyore, tuáñra ekkán sóiyi rastar mazé aibá de hénna añára acá gorí. Ehón aññí ziín hodún mani hóbor faiyí, hóbor mozin, mani ziín bútoijja hotá eriya. Íin mozin aññí buzíyore saidde, RSO-r bútore yó héndilla mosala ókkol soler ehónor thaimor mazé. Mosala soledde, RSO-r bútore hodún héndilla maincé nize baze hoódde, añára lorai goríbolla aiccí de, añára átiyar dóriyore, ostro dóriyore añára lorai goríbolla aiccí de. Tui ar hodún báiyainde, ítarare ziíne hókum gorér, ítara hoódde, tuáñra lorai goríbolla ailé tuáñrare lorai goitté zaito no dibo. Enkor. Edinna zibá interview diye News 24-or mazé, añára uçé lorai goríyum de, en hoiyé, ammotto hoódde añára eçé lorai goríyum de. Hotáre hundila hundila gorí bodoille en hoilé honó hísab nái. Hotá iín sailé buzá za, honódin Bangladecór journalist uggúa, news anchor uggúa, honódin Bormar zobinor mazé gíra fárai góliyóre héndilla video banaibó né? No banaibó. Iín duniyar kanunor hélaf, arekkán decór mazé zon zailé híbare 70 bosór bade dóri faillé de tui eddin añárar decór mazé faraili visa sára en hoiyóre ítara ziyól mari. Tolla iín duniyar international law-r hélaf, héndilla law-r hélaf ham Bangladecór journalist-e no goríbo añára hoi fari. Tuáñra Jamuna TV-r mazé diyó de híin nine ódo de Bangladecór ekkultu diyó de. Ehón zibá diyé News 24-or mazé ibá de Bangladecór ekkultu diyó de. Iín añára bála gorí zani. Añáráre tuáñra gúraibolla, bedom banaibolla, bekuf banaibolla héndilla no saiyó. Ar zedún niki Mog bagire héndilla hémayot gorédde ziín añára Rohingyar activist buli hoi asé, ítara beggúne kucíc goríyore ekkán moksod ítarattún, duniyar international level foijjonto Mog bagire loizon, loizaiyore Mog bagire accept goron. Héndilla yar bade Mog bagir fúañti RSO-re accept goron. Yíanor mazé ítara lagi asé, ham yíanor mazé mehénnot, yíanor mazé, yían añára bála gorí buzí. Tó mogor añára zodi ore añárar koumor youth ókkol, añárar koumor juwan báiyain ókkol zodi ore noya generation zodi zinda asé en hoilé, honódin RSO-re yían goittó no dibo, RSO-r activist ókkol ziín asé, iínore honódin yían goittó no dibo. Ziín lobby gorér RSO-r manúic ókkol baade decór mazé, híinore honódin yían goittó no dibo. Yían honódin mumkin óit no faribo, yían namumkin. Yían añára nize baze hoiddin. Ar añárar dol youth ókkol hámaka eddin ne eddin koumor muntu aibó, aiyóre tuáñrar héndilla maincóre, tuáñrar héndilla báiyaindóre sebok dibolla toiyari gorédde héndilla báiyain házar házar lak lak asé añárar koumottún. Aññí buzídde añárar koumottún joldittú joldi toiyari loiyóre héndilla hotornak Rohingya koumor bútore ekkán biyaram soler de, yiánore hótom goríbolla añárattún ham gorá foribó, añí buzí de. Tetolla buli acá gorí, añí ziín hotá hoóir, iínor mazé bicí ekkán point asé. Duniya yiánor mazé honódin tuñí magilé tuáñre honikka kessú nodibó. Tuáñttú cíniyoré lowa foribó, háriyoré lowa foribó. Noóile dhaháti gorí lowa foribó, noóile mariyoré lowa foribó, noóile dóriyoré lowa foribó. Endilla ekkán duniyar mazé mesal asé. Añára ziín añárar koumor activist asé, indine magiyoré loibolla kucíc gorér ehónor thaimot. Magi lode dor yián fúrai giyói, yián thaim íba fúrai giyói. Añára zudi ítararé maille, ítarattún hoctho faile, boddac gorí nofaille, toi baade añáráre hók dibo de. Boddac gorí nofaille. Tolla honodde, acá gorí buzí faribá, aziyar hotágan eddúr. Ar ekkán añí hotá monot gorí dise sair. Yiántu hoddin age añí hotábattára hoóidde thaim inor mazé, añí bout dhoilla zaga ba zagar mazé kol mariyóre illa recharge goijjí. Te er bútore zibá ARA buli hoi group zibá asé, ibár manúic asé de héndilla zagar mazé añárar manúic uggúa giyé, zaiyóre hotábattára hoiyé, maitte aiccé. Yar baade fuain inor hálot saádde bodoli giyói. Fuain in automatically agor dil nái, ehón bodoli giyói. Saádde fuain in de gom fuain, in de hóraf fuain no, inor nam zeddúr hóraf accíl, eddúr de hóraf no, en hoiyóre ekkán tarif goijjé. Te tolla honodde añárar koumottú ettorfiya no goríyore, endilla forók no goríyore, zendilla añára ARSA re support gorír, zendilla añára oinno oinno báiyaindóre support gorír, héndilla faille e guragara group iínoré support gorón bicí zoruri. Kiyólla iín decítta fuain, decí báiyain. Decí báiyain iín honódin bidecítta rikká no óibo. Etolla ziín Arkanor zobinor mazé ARA buli hoi group asé, Islami Mahaz buli hoi group asé, iínoré yó añárattú no dode taniyoré bukot bazonnan bicí zoruri. Kiyólla en hoilé, itará gura óileyo, itarattún háibolla asé né, itarattú dabai ocútolla asé né, itará zuta kini farer né, hoor kini farer né, sóru samana kini farer né, iínor babute añárar koumottún fikir gorón bicí zoruri. Kiyólla hoilé, añí onoráre shortcut or mazé ekkán mesal diyé, onorá buzí faribá. Añárar decór mazé nicá háde manúic uggúa zodi jomatot zar en hoilé, manúic íba gom ói zargói en hoilé, íbaré foroborti zaiyóre amir sáb en gom. Kiyólla íba jomat tin cilla háçi aiccé de, tolla íba gom ói giyói, íba amir sáb ói giyói, en hoiyóre íbaré nam dóriyoré izzot gorí dhake. Te itará ek zobanar mazé hóraf accíl ri, mogor ehón de itará gom ói giyói. Bosóri cilla aitté bana giyói hoddé, nuwaz sára bar no há hoddé. Te endilla óile itarár dil bodoli giyói, itarár kolob bodoli giyói, itará Allar hañsé touba gorí félaiye. Zedún golti goijjé hédúnoré, iínoré maf gorí diyoré. Itará golti goilleyó, itará no buzí goilleyó, itararé añára maf gorí diyoré. Taráre yó bukot bazai loonnan bicí zoruri añárar koumottún, añárar báiyaindóttun. Añí buzí diriya. Añáttu honó itararé hámdordi asé de no, itarar loi honó ducmoni asé de no. Itara yó añárar báicara, báiyain de, añí yó de itarar báiyain. Te endilla óile añárattún óde báiyain hodin báiyain mili zongon bicí zoruri. Te endilla ARSA r bútore yó endilla fuain ókkol, añárar decítta báiyain ókkol asé, iínoré yó bukot bazai loonnan bicí zoruri. Añárattún ducmoni asé, hár loiyóre en hoilé, ARSA r lidar ókkol loiyóre. ARSA r lidaror sóoc loiyóre, báfani loiyóre, añárar sóoc loiyóre, añárar Rohingya decítta Arkani báiyaindór, Arkanor zobinor youth ókkolor báfani loiyóre no mile. Mil no há, etolla añára hotábattára hoidé eçé ARSA r. Ere añí cúndor gorí ere dóri di. Zodi ARSA r demak zodi héndilla óito, ARSA r lai yó añí daily uggúa uggúa video banaitam. Zene, añí no doraiyóre video banai di. Añí yar age zedún video banai, kiyal gorí ere zaiyóre só. ARSA re hoilla gorí thokki di. Buijjó né? Añí thokki di. Etolla homodde acá gorí buzí faribá. Duniyar mazé hók hoóde nanóre muúntu aiyóre hoó foribó, strong goríyóre. Buzí faijjó né? Acá gorí onorá buzí faribá. Himmot loiyóre, honáijja borai gorí hoiddé no, himmot loiyóre, jozba loiyóre, decór mazé zaiyóre, bahádur boniyóre, nizor koumor muúntu ham gorim de. Allaye goró bóli. Añára aijjó youth, añára aijjó juwan así, añára buró ói no zaigói. Añárar koumor mustakbel, añárar koumor youth or átor mazé ówa foribó. Añára no sai de Bangla biya goijjé de, Bangladecor nationality faiyé de, héndilla maincór átot mazé añárar mustakbel zouk, yián añára no sai. Yurop Amerikar mazé zaiyóre nationality fai félaiye, Yurop Amerikar mazé zaiyóre decítta boni giyé, híinor átor mazé añárar suan hendel, añárar brik iín zouk añára no sai. Añárar driver uggúa añárar endilla koum bonok, zibáye, zendilla bái bonok, zibáye añárar decóttun uçiyóre, Arkanor zobinottú uçiyóre decólla ham goríbo. Añárar ziín niki fuain ókkol ehón asé, Arkanor zobinor mazé átiyar dóriyóre mujahidin boniyóre giyó. Añára beggúnoré bála ar ador muhábbot gorí. Tó mogor ador muhábbot goillé ki óibo? Tuáñrar ziín niki ottú báiyain ókkol asé, híine zodi tuáñrare golot rasta mazé loi zarén hoilé, híinore tuáñra manoren hoilé, híinore follow goróren hoilé, añárattún tuáñrar hélaf hotá hoó foribó. Te tolla acá gorí buzí faribá. Yar age onora kéyal gorí só, RSO ye ki ki no goré de asé, refugee camp or mazé. Kúb gorí saiyé, zulum gorí saiyé. Insán uggwáre tuñí zeto zulum goríba, eto íba tuáñr hélaf óibo de. Insán uggwáre tuñí zeto ferecani goríba, eto tuáñr hélaf óibo de, tuáñr ikká honódin no óibo. Arkanor zobinor manúic 10-12 lak aiccé de héndinore ki goijjé ítara RSO ye? No goré de honó asé né? Te yíanolla guñça Rohingya koum sali sali oré loilé uddán ítara 5000 fous banai no farer. Engila óile tarár supporter hodún asé? Ítara zodi ekkán post goillé 500 maincór de no sá, ítarar supporter hodún asé yían kéyal gorí só. Ín buzá foribó, ín hodún buzé de hálot, buzé de hodún hotá ar yá. Te tolla aññí buzí de añára Arkanor báiyain ziín asé, híinottún decítta fuain, decítta báiyain ziín asé, íinoré uzu zoonnán bicí zoruri. Aññí nizu bazu hoiyúm, Bangladecór mazé zibá RSO asé, íba Rohingya koumolla boinné de no, Rohingya koumor fáidalla boinné de no, íba Bangladecór bordaror mazé Bangladecór sorkaror fáidalla boinné de. Yiántu hoddin age ekkán Bangladecór mazé drone uraiyé. Drone ennánor mazé endilla information talac goríyore bair gorédde, zoñlor bútore luki táikke de hítar foto udda neeli zargói. Aññí eçé YouTube or mazé tullí, onora sai faribá. Íba Bangladecór. Te endilla RSO r manúice endilla hóraf ham gorédde, golot ham gorédde, híin ítara beggún dekér. Dekíleyo hítara, ítarare héçe ar Bangladecór zobinor mazé táito diyé. Etolla íba Rohingya koumor fáidalla uiththé de group no, íba Rohingya koumor group no íba. Íba Bangladecór sorkaror fáidalla, Bangladecór sorkare bordaror mazé raikké de. Endilla honó ekkán sisor mazé, honó ekkán zagar mazé, honó ekkán fáidalla estemal goríbolla. Endilla tuáñra deikkó refugee camp or mazé ho bosór fán fáidalla estemal goijjé RSO re. Báfi só. Ítara openly sorkare zendilla hátiyar lo, héndilla loiyóre refugee camp or mazé hátiyar loi gúijje de RSO. Etolla homodde eddur himmot ín kiloi fa? Yíano buzíbar cesta goríba. Etolla homodde añárattún buzá foribó de íba añárar koumor group no, koumi group no. Koumi group zibá híbar ikká añára zai, ín hoiyóre firiyóre aizagói foribó. Etolla zedún báiyain RSO r bútore asó, ínolla buli aññí video íba banaidde. Te acá gorí onora buzí faribá, aññí video re bicí lamba goittó no sair. Arekkán hotá, edin uggwá dhebinnar mazé zibá maramari óiye, híba RSO r maincé hoódde RSO r maincé maijjé, ARA r maincé hoódde ARA r maincé maijjé, ARSA hoódde ARSA maijjé. Mogor hákikotor mazé zedún news or mazé neillé, híbar mazé Bangladecór news or mazé hoódde ARSA loi maramari óiye de. Etolla homodde báiyain, hákikotor koumor muntu ainné, tuáñra ye larái goríyore, RSO ye manúic uggwá mariyore, endilla Mog bagi mariyore, tuáñra endilla video sáñte koumor muntu pec goijjó sai. Te tunor mazé koume tuáñrare accept goríbo. Tuáñra uggwá manúic uddá ne ehóno Arkanor zobinor gíra bútore nai. Endilla aññí full information faiyí. Zibá team uggwá gil híba yó gota hailla neeli giyé, hoddé yían fúna giyé. Buijjó né? Te tolla homodde báiyain, mica hotá no hoibá. Ar zedún niki RSO r Twitter or mazé tuáñra tulor, inore añára daily update, tuáñrar update inore añára watch gorí. Endilla golot update tuáñra tulodde, golot information koumore dodde, yían tuáñra ki koumolla ki faida gorodde niki bura gorodde, yían ekka gorí more hoi aiccó. Te tolla acá gorí RSO r báiyain ókkol, añára ador gorí de báiyain ziín asó, híinottú buzá foribó de. Añára gorír ki? Añára gorír ki? Ó, uggwá maincé ekkán añáre hotá hoiyé, tuáñra guri guri fuain ki gorí faribá? Height 3 kilo asé, weight, height 3 kilo, perfect uggwá military. Buzí faijjó né? Military training di. RSO r mazé training di de fua. Eçé giya no taris, hom no taris. Yar baade Malaysia r mazé aiyóre training di diyóre asé de. Luwar engiri musuri báñgi félai diya. Buzí faijjó né? Luwar kengiri báñgi de. Age height 6 kg accílam, ehón ekka hálka ói giyé, fatala ói giyé. Etolla homodde 10-12 bosór foijjonto practice goijjí decor mazé. Buzó né? Tuáñra zeto dóilla kéla cíkor hínore añára banai raikcí de. Mastor nobi zone to uzar goijjó. Buzó né? Te tolla homodde Malaysia mazé luwa beha goitte goitte átot luwa dóri giyé. Te ehóno exercise or mazé así, training or mazé así, Allah ye zodi añárare toufik der engole, sóhi salamot rakér engole, incállah, joldittú joldi házir óiyum Arkanor zobinor mazé, sina annanor mazé át rakíyore hoiddé, Allaré goba gorí hoiddé. Incállah, eddin eddin aiccúm, ham gorí deháiyum, koumor muúntu, koumoré present goijjum de nizoré nize, koumoré pec gorí diyum de, Arkanor zobinoré pec gorí diyum de, dóren goiyóre Arkanor zobinoré jisim annan di felaiyum de. Sina annan Arkanor zobinor mazé aiyóre lagai diyum de. Bidecor mazé honó golti no gorí. Kiyólla golti no gorí de? Honó ekkán búl óibo, búlor haronor duara decólla ham gorí no fariyum de yíanolla buliyóre, ferecani yíanor duara honó ekkán golti goríbolla no sai bidecor mazé. Nizor decót zaiyum, yar baade ziyán gorá foré yían goríyum. Ducmonoré mariyum, dustoré bukot bazai loiyum. Acá gorí buzí faribá. Kessú bái ende hoódde tuáñra gura gura fuain. RSO-r eçé follow anor dol manúic asé Malaysiar mazé. Mane, alhamdulillah, bora giri hoiddé dekíle, Rofik bái, assalamu alaikum, salam mare de. Buzó né? Rofik bái enka goribo. Rofik bái annan. Buzó né? Arkan bái hoódde bái aiyér. Arkan bái enka hoódde uggwá maincé no sino. Arkani bái enka hoódde bái aiyér. Arkani bái. Tolla acá gorí buzí faribá, nizoré nize cóñço buliyóre mone gorí, mogor zaga ziyánot zaiyum, yíanor mazé dhoóñr boniyóre koumor muúntu, koumor suan ziyán asé, brake ziyán asé, yíanoré handle ziyán asé, yíanoré engori dórim de, mozbutir sáñte. Iín át iín komzur no, iín mozbut át. Iín loiyóre eddin koumor muúntu aiccúm, hámaka Allaye ana bali. Iín koumoré wada didde, buzó né? Tolla acá gorí buzí faribá keén fuain de yían. Eçé bout zon cokól no deháiyore aiyóre koumor muúntu hotá hoó. E fuain no añára. Hotá hoiyúm, openly aiyóre hoiyúm. Hotá hoiyúm, openly goríyum. Ziyán goríyum, hénnan openly goríyum de. Muúntu muúntu cékka ma goríyum de. Etolla peça ek bafor fua, etolla sina mazé oñl mariyóre hotá hoidde. Dui bafor zonom no, diyan cuñçi loiyóre foida óiye de no. Dumikkáye no, buzíbar cesta goríba. Añára sirif nizor koumor faida, nizor zobinor faida yían saide, ze honó uggwá insane koumor hélaf, zobinor hélaf, honó ek kinícco kodom tulíle yíanor ficáli lagi de añára. Tetolla acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E video mazé aró bout dilla information di faitam, mogor hín no di. Yián hás goríyore video banaiyí de sirif RSO-r fuaindólla, RSO-r fuainde saiyóre buzí faribán. Acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.